what's up brother? Langsung saja kita memasuki hutan ini brother. Langsung saja kita live streaming. Oke, gimana kelanjutannya kita tonton video, cek video. Oke. Nah, pas ada burung buak tuh. Beruku dulu kau. Kada beruku kah? Anu, video biasa. Oke guys, ini kita sudah di dalam hutan guys. Ini kita jauh dari pemukiman warga. Kita sedang berada di dalam hutan ini. Ini hutannya habis diguyur hujan guys, jadi agak basahan dikit ya. Nggak kelihatan ya guys. Ini agak gerimisan tadi guys. Oke, kita mau ambil jalan terus aja ya guys. Karena malam ini malam Jumat guys, kita cari keseruan di penelusuran kita ini guys. Tadi kita ada dengarkan suara burung guys. Sekarang suara burungnya kok menghilang guys. Kemana burungnya itu guys? Suara burung buak itu guys tadi kita dengar. Nggak tahu terekam atau endaknya di kamera ini. Hutan ini jarang dimasuki sama orang guys,
Kalaunya malam paling ada siang aja dimasukin sama orang ini untuk berburu. Kalaunya malam jarang ada orang guys yang masuk hutan sini. Oke guys, coba kita dengarkan, itu ada suara guys. Tadi jelas betul guys kedengaran suaranya itu. Oke guys, masih mau lanjut guys. Ini kita sedang agak ada gejala lampu kita ini guys, sedang tidak baik guys lampu kita ini. Untuk penerangan lebih terang ini karena kita pakai senter HP aja ini guys. Lampu kita ini nggak tahu kenapa guys tiba-tiba mati-mati pas sudah masuk hutan ini guys. Tadi pas sebelum masuk hutan lampu kita pengecekan masih bagus guys. Ini lampunya agak mati-mati, ini tiba-tiba mati. Nah kan mati lagi guys lampunya kita ini. Padahal di rumah tadi pengecekan masih bagus guys lampu kita ini. Itu ada petir guys, cuacanya masih mendung ini guys. Ada suara kayu jatuh guys. Apakah ada yang mendengar tadi guys?
dicoba diperbaiki, belum juga ini mau biasa ada suara burung hantu ini guys, kok malam ini nggak ada ini. Biasa di dalam hutan kan banyak kan, ada burung hantu lah, ada burung buak. Kok ini malam ini nggak ada guys. Ini lampu kita sudah menyala lagi. Coba dengarkan itu guys, ada suara itu.